Hello, sir. Good day. This is my report. She died. Have you seen this girl? The author of She Died, who used the pen name Have You Seen This Girl, has not publicly revealed the real name. Many authors choose to use pseudonyms for various reasons, and authors' decision to remain anonymous is their prerogative. While there is a much speculation online, no variables information confirms their real identity. Introduction. The story was first posted on online Wattpad on February 25, 2012, and conclude on August 12, 2012. Explore themes of love, loss, forgiveness, and redemption. Summary. Follows the story of Yun Jang, a cold and indifferent high school student who begins to change after encountering the ghost of Iris, a cheerful girl who died tragically. The story takes unexpected emotional turns, blending elements of romance, mystery, and the supernatural as both characteristic grow through their shared journey. Actually, hi Iris, waray niya mamatay ngadi han kwento, ngadi han story. The characters. Adi, amo ini an main character, hi Eros, a rebellious teenager. Hi Eros, kuan hiya, usa hiya nga estudyante nga nagrebelde kay nabaruan niya nga kuan la hiya hin ampon. Ngan may-ada hiya past nga kuan, magulo. Ngan hi Eros, usa hiya nga bully ha eskwelahan. Tas nangunguha hin kwarta, basagilero. Asya ito, amo ito nga hi Iris. Gusto niya buligan ni Eros kay amo ito niya buruhaton. Adi na hi Iris. Actually, Iris, diri ni, ginsisiring la ni Eros na mag-uyab hira. Aw, past. May-ada hira past relationship, pero diri adto kuan, gin-iisip la niya. Iris claims to be an angel sent to reform Eros. Amo na ini. Sa kabila han pagkamatay ni Iris, kuan, bagan ginkuan na niya, ginkuan niya Eros nga hiya an tagapangalaga para bag-ohon an ugali ni Eros. Tapos an iya mga, iya masamang gawain para Gintagan la hi Iris hin kuan, usa ka bulan. Kun magtagumpay hiya kan Eros, magtagumpay hiya kan Eros, mabubuhi hiya. Tapos, kun magtagumpay la hi Eros, ay matatagan la hin kahilingan. Tas mabubuhi hi Iris. Ini, ni Iris. Kumbaga, kuan ini ni Eros hin, kumbaga, guardian angel. May-ada hiya taga-gabay kun ano niya bubuhaton. Ngan ginbuligan gihap ini niya para niya bugto nga hi Risa. Risa, kuan niya, older stepsister. She is the one who people's Eros feels emotionally connected to. Ini Risa, tikang ngada han una nga istorya, may sakit na ini hiya. An iya sakit, lung cancer. Kumbaga, ini Risa may-ada na la hiya, kumbaga, gamot, may-ada na la hiya expiration date kay malala la an iya lung cancer. An gusto ni Eros, ikuan ni Risa mabuhi. Tas an kuan ni Eros, kun ano man ighatag iya nga mga buruhaton, bubuhaton niya, basta hi Risa diri la mamatay. Tapos, amo adto, kumbaga, hi Risa, naging kuan liwat kan Eros nga magbag-o hi Eros. Kay, amo ba, kuan ba hiya? May, bagan, sama ba hiya? Sagulero, sugad. Kumbaga, umaro iya kahilingan kan Iris nga buhion utro hi Risa. Siya ito. Tapos amo adto, ginsidngan ni Iris hi Eros na kailangan magbag-o hiya. Tanan, bag-ohon niya. Tapos, diri hiya magin rebelde ha iya pamilya. Kumbaga, an mga pinagdadaanan niya, kailangan niya labanan, diri hiya magpakuan la han iya emosyon. Amo ito. Adi hi Chil, Eros' younger stepsister. Kuan ini hi Chil, usa ini hiya nga supportive kan Eros. Tapos, danay, hiya man ini pinakamalapit, danay hira nagawas, hira nga duha. Magkasundo gihap hira. Tapos, kun ano man problema nira, nag-istorya hira. Hi Chil, kuan ini hiya, bisan, kuan hiya, bisan nakukurian na iya mga, iya nararamdaman an relasyon han iya pamilya. Ginbubuligan la gihap niya hi Eros para suportahan. Suportahan niya hi Eros. Kumbaga, hi Chil, kuan ini hiya, nakukuan ni Eros, kumbaga, dida hiya nakakaginhawa, kumbaga, comfort zone niya hi Chil. Kumbaga, tas ini Chill liwat, kukuan niya ini, kumbaga, ginkukuan niya Eros nga maimpluwensya niya nga magin mabuting tawo la hiya. Adi Yuan. Yuan, ini Yuan, kuan ini hiya, shy type. Dati, nahadlok ini hiya kan, kuan, kan Eros. Kay Eros, bully nga basaglero, nangunguha hin kwarta, di ngani matag, ginkakastigo niya. Amo ini Yuan, nahadlok kan Eros. Ngan, magkaklase gihapon hira. Tas, kumbaga, nakada naman ini Eros. Kumbaga, ginpakita ni Eros nga dapat diri hiya mahadlok, diri hiya mahadlok kan, diri Yuan mahadlok kan Eros. Kay ginpapakita man niya nga nagbag-o na hiya. Tas hadto na nagkuan hiya na, kuan na niya nga nagbag-o na hi Eros, naging magsangkay na hira. Ini Yuan, may-ada niya crush, waray ko na ini kaupod dinhi, hi kuan, hi Gasel Ocampo. Kaklase gihap nira. Tapos, ini Iris ngan ni Eros naging Cupid ni Yuan. Kay Yuan shy type man. Tas amo ito naging hiran dahil hiran nagkuan para hira magkaistorya ni Gasel Ocampo, an iya crush. Amo ito hi kuan, Yuan. Iris and Eros become friends with message. Teach us about the power of love, forgiveness, and second chance. It shows us that no matter how broken someone may feel, healing is possible with the help of others. Gusto ini pagkuan nga message, kumbaga, tutdoan naton kun paano magmahal, ngan magpatawad, ngan maghatag hin second chance. It shows that no matter how broken someone may feel, healing is possible with the help of others. Kumbaga, ginkukuan niya, kung gaano ka man ka-broken, mabubuligan ka hin iba nga tawo. Amo adi quotes, "I didn't come back to change your life. I came back to remind you of who you are before the pain." Waray hiya bumalik para magkuan hin pagbabago. Bumalik hiya para gabayan an usa nga tawo tikadto para mahinumduman niya an mahinumduman niya an iya mga ginbuhat ngan bago nag-aada hiya hin trauma, tas bago hiya umabot ngadto hin kakurian. Ay, even angel makes mistake. That's why I'm here. Kana iya. Bisan ngani kuno an anghel nagkakasala, asya hiya ani para liwat hiya makilala niya sarili. Kay nagkaada man la gihap hiya sala. Kumbaga, an istorya dinhi, para akon la, gusto la ni, gusto nira ni Eros diri mapariwara ba, diri masingadto kawarayan para matuwid hiya. Kay kay hiya man la nagbubuhat. Tanggap man ulog hiya. Hiya la nagrebelde ha ira pamilya. Ginsekreto man la han pamilya nga ampon la hiya. Amo adto nagrebelde hiya. Kumbaga, istorya dinhi, gusto nira gud nga magbagbihiros. Diri niya bumalik an iya una nga life. Question. This is the last. Thank you, sir.